Virgen Santísima de las Mercedes, herencia bendice la hora en la que tus divinas plantas descendieron a esta humilde tierra. Bendita sea la hora y bendito sea tu santo nombre. ¡Viva la Virgen de las Mercedes! En el ayuntamiento, ahora que como cada año manifiesta el voto de la villa a su condición de alcaldesa perpetua honorífica, vamos a rezarle la oración tradicional de nuestro pueblo a la Virgen de las Mercedes. La tenéis detrás de las estampas que se van repartiendo en la procesión. Vamos a rezarle con fe. Oh Virgen benditísima, con tanta verdad llamada de la misericordia, tenla siempre, te suplicamos, de esta villa querida de herencia que tiene puesta en ti toda su esperanza. Preserva a todos sus hijos de los infinitos peligros del alma y del cuerpo, y jamás falte de ellos el tesoro de la fe. Dulce Madre de la Merced, ampáranos bajo el manto de tu maternal protección. Protege a nuestras familias, bendice nuestros campos y viñas, remedia nuestras necesidades y alienta nuestra flaqueza. Gloria eres de esta villa que te aclama su patrona. Eres su alegría, pues siempre la favoreciste en toda adversidad. Y eres el honor del pueblo.